Бусулба нахана юкъахь даимна къийсамаш бу. Ӏамал ийманан бух буй, я ца хааро бехказло лой бохуш. И бусулба нехан мостагӀаша бертахь юкъадаьккхина хӀума ду, бусулба нехан барт бохабархьама, уьш бертахь ца хилийтархьама. Цара и хӀума дикка Ӏамийна. Цул тӀаьхьа цу хӀуманашца бусулба нахана юкъахь къийсамаш латтабо цара, церан кхиамаш ца хилийтархьама. Цхьана дийнахь со волчу Хьалаб олучу гӀалара дешархой баьхкинера. Цара элира соьга, шайна юкъахь къовсам бу, Ӏамал ийманан бух бу я бац бохучу хаттарехь. Аса элира цаьрга, и хаттар айдина ма дац, дешархошна юкъера барт бохабархьама бен, уьш вовшийн дуьхьал бовлийтархьама бен. Цара ала а элира, иштта хила а хилла шайна. Иштта болх беш бу мостагӀий. Ткъа чаккхенгахь оцу хаттарехь Ӏамал ийманан бух бу бохуш верг бакъ ву, Ӏамал ийманан бехкам бу бохуш верг бакълуьйш ву. ХӀунда аьлча бух ца хилар а, бехкам ца хилар а ийман нийса ца хиларна тӀевуьгуш хӀума ду. Цундела и къовсам дешнаш тӀебоьхна къовсам бу. Вайна тӀехь ду халонашкахь, хьелаш кегаделла долчу хенахь, шина зенах кӀеззиг долу зе хоржуш хилар, иштта шина диканах дукхох пайда берг хоржуш хилар. И шиъ а дан аьтто бацахь. Цу кеппара шиъ а зе юхатоха вайн ницкъ бацахь, царах кӀезиг дерг хоржуш хила деза вай. Керста махкашкахь Ӏаш болчу бусулба нахана маггане а мегар дац коьрта доцучу хаттаршкахь бекъабала, шайн хьокъехь Ӏелимнехан а цхьаьна хилпало хилла долу хаттаршкахь. Ткъа ца хаар бехказло юй бохучу хаттар вай схьалаьцча, АллахӀа боху Къуръан чохь: «Оха цкъа а нахана Ӏазап дина ма дац, царна пайхамар вахийтинчул тӀаьхьа бен». Кхечу аятехь боху: «Оха бахийтира пайхамарш, дика Ӏамалш ечарна кхаъ а боккхуш, вон Ӏамалш ечарна кхерам а тосуш». И пайхамарш бахийтинчул тӀаьхьа АллахӀан дуьхьал церан ала хӀумма а ца хилийтархьама. ХӀоразза оцу жоьжахати чу нахах тоба кхуссучу хенахь, цунна ха деш тӀехӀиттина долчу маликаша цаьрга хоттур ду: «Шуьга кхерам тосуш пайхамарш ца бахкийтинера?» Цара эр ду: «Дера бахкийтинера». Ткъа оха уьш харц бира, оха ала а элира цаьрга: «АллахӀа цхьа а хӀума а ма ца доссийна шуьга, шу доккха тилар чохь а ма ду», – аьлла. Кхечу аятехь аьлла: «Ийман ца диллинарш тобанашкахь жоьжахате лохкур бу, уьш цунна улле кхаьчча, цуьнан неӀарш йиллина хир ю, цуьнан ха деш долу маликаш цаьрга эр ду: „Шуьга ца бахкийтинера шух шайх болуш пайхамарш, цара шуна аяташ а доьшуш, хӀара де тӀедогӀур хилар хаам а беш?“ Цара эр ду: „Дера бахкийтинера“. ХӀокхул тӀаьхьа муха бохур ду, ца хаарх бехказло хир яц?» Кхин хӀума ду, цхьамма шен Ӏамо йиш йоллушехь и хӀума Ӏама ца дар. Иза хаа дезарг Ӏаддитинчарех ву, ца хиинчарех вац. Цундела ца хаарх бехказло йолуш ю, ткъа нахах цхьаболчеран бала ца хуьлу шайн динца. Ишттачарна бехказло яц. Лераме бусулба вежарий, йижарий, цхьа а хӀума дац тӀех зене бусулба нахана юкъахь къийсамаш хилар санна. ЦӀацӀа вай къовсам латтабо цхьана пайдане кхача гӀерташ. Ткъа уггаре боккха пайда вай бертахь хилар ду. Пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, ша Мединате схьавеача, цо барт ма бира Мединехь Ӏаш болчу бахархошна юкъахь, жуьгташна юкъахь, бусулба нахана юкъахь. ХӀунда бира? Дера бира, шайн юкъара мостагӀашна дуьхьал довла кийча хилийта. Ткъа уьш муьлш бара? Мадинатан тӀелата лууш берш бара уьш. Иштта дӀадахара и хьал жуьгташа барт бохабаллалц. Вайна карадо ислам динехь массо а хало а, къовсам дӀабаккха хӀума. Ткъа цхьаболу наха массо а бахьанаш леладо-кх бусулба нехан барт бохабархьама.